Kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ lär mi bi kɔn liŋ a tɛmɛ rɛy wec kä Kenya kulɛ la bun da̱ŋ bun buɔ̱n South Sudan kɛnɛ buɔ̱n tin kɔn tin tekɛ ti mani Peace Initiative la buɔ̱n tin te dɔɔr. Tëëk ruac mi ci kɛn ku lat gua̱a̱th mɛ ɛ jɛn da̱a̱n go̱r ni wä bä nyuak a yɛ kɛɛl. Wa kɛn cikɛ ro̱diɛn liŋ kɛn buɔ̱n tɔ̱tɔ̱, bi kɔn mi naan ci kɛn ku lat ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl gua̱a̱th mɛ. Ɛnɔ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel go̱r jɛn wä dee jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Kɔn lɛr go̱r kɔn mɛ, mi go̱r kɔn liŋdɛ mɛ lɛr mi go̱r kɔn diaalɛ, ko dee kɔn ŋa̱c ɛn ŋu mi lɛr rɔɔdɛ. Ko jɛn da̱a̱n go̱r kɔn liŋdɛ kɔn diaal kɛ kui̱ Tuman Peace Initiative. Ɛn lat kɛ rɛy wec kä Kenya, buɔ̱n da̱ŋ ŋuan kɛnɛ kumɛ South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn banɛ kulɛ liŋ ca lat wä nɛnɛ ci kumɛ South Sudan kɛnɛ buɔ̱n da̱ŋ ŋuan, buɔ̱n da̱ŋ ŋuan tin cual kɛ UPA, kɛ NUPA, ɛ mat buɔ̱n da̱ŋ ŋuan, mat buɔ̱n dec ni tɔ̱tɔ̱ni, ɛnɔnɔ. United People Alliance, kɛn buɔ̱n tɔ̱tɔ̱ kɛ buɔ̱n ti ci rɔ̱diɛn mat kɛɛl, ci kɛn dec ni kɛn mat kɛɛl, kɛn cual kɛ buɔ̱n da̱ŋ ŋuan nɔni, kɛn buɔ̱n ti, kɛn buɔ̱n kɔn ti kɛ gɛm kɛ kumɛ South Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat wä kɛn cikɛ rɔ̱diɛn liŋ kä Tuman Peace Initiative ɛn lat kɛ, a lo̱o̱n tɛmɛ ti kɛn kɛ liŋ kamnikiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca lat kɛ jɛ. Wa kɛ kɔr tha̱a̱ŋ da̱ŋ wäl tin pay wee, ci kɛn ruac lat ɛn ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn liŋ kä ŋuɔ̱t tin kɔn tin cikɛ rɔ̱diɛn liŋ thi̱n, kɛ ŋuɔ̱t da̱ŋ ŋuan. Ŋuɔ̱t in nhiam, cikɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ, kɛ ɣöö go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn cak kɛ UPA, United People Alliance, go̱r kɛn ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi cak kɛ jɛ mɔni. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn lat kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci buɔ̱n da̱ŋ ŋuan ti cikɛ rɔ̱diɛn lɔ moc kɛ buɔ̱n dɔ̱diɛn mi cɔal kɛ UPA ala mat dec ni kɛn diaal ci kɛ rɔ̱diɛn cu kueny kuäär kumɛ South Sudan inɛnɛ. Kɛn go̱o̱n ɛn ɣöö bi nɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi lot yɛn ɛ kɛ ɣöö bia dun kueny kuäär kiɛ bia buɔ̱nkun bia mat gua̱a̱th kɛl, duɔ̱ɔ̱pdiɛn lɛl yɛn lat ɛmɔ kɛ jɛ ci kɛ ruac mɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Duɔ̱ɔ̱p rɛw rɛ gua̱a̱th mɛ ci kɛn ruac ɛn ɣöö nɛnɛ bä, duɔ̱ɔ̱pdan ɛn la ta̱a̱ maar kä mɛn dee te kɛ kumɛ South Sudan, kɛ mal ëëdan ëë ca lat ni kɛ ruɔ̱n 2018, duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn dee na loc jɔk jɛ mɔ, kiɛ kɛ dup tin kiɛn te dee mal ɛn täämɛ lat kɛn täämɛ dee jɛ jak ɣöö bɛ ce̱tkɛ mal ëëdan kiɛ dee kɛ mat kɛɛl ɛmɔni. Ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. Duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn min ci kɛn nyɔk ɛ nyuur thi̱n, kɛn nɛnɛ, kɛn cikɛ rɔ̱diɛn liŋ bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ba mëë tok ko̱r ɛ wec kä South Sudan, ba jɛ lat kiɛ ba duɔ̱ɔ̱pdɛ ba jɛ ŋa̱c. Ɛŋu mi tok conflict kiɛ ɛŋu mi tok tɛɛri rɛy wec kä South Sudan, ci kä riɛn nyɔk liɛŋ thi̱n ɣöö kä tɔ̱tɔ̱ kɛ ti ba guic kiɛ bi na nyuuth thi̱n kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn wä nhiam kɛ jɛ la responsibility mɛn dee kulɛ ka̱m kɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ta̱a̱dan ci kä riɛn liŋ kɛ jɛ. Dup tin kɔn dee na wä nhiam kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan ci kä riɛn liŋ ni ɣöö kɛn kɔn ɛn ba lat guäth cop kɛ ŋuan kiɛ agenda da̱ŋ ŋuan, agenda ni da̱ŋ ŋuan tɔ̱nɛ kɛn kɔn iŋɛ lat ɣöö bi kɛn kɛ lat rɛy wec kä South Sudan kɛ go̱r kɛn ɣöö bi mal bɛ ben. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ci kɛn lat, kɛn cikɛ tekɛ progress mi ci kɛn lat kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn dan go̱r ɛn ɣöö dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl, ci buɔ̱n da̱ŋ ŋuan cikɛ riɛn liŋ kɛ kumɛ South Sudan, banɛ ku go̱r mɛ dan bi tuɔɔk kɛ kɔr gua̱th ɛn bee, kɛ ɣöö tɛmɛ cikɛ riɛn liŋ thi̱n, bi kɔn ku liŋ ni gua̱th dan cikɛ ɣöö cuɔ̱ŋ thi̱n, ɛ jɛn dan go̱r dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl bia tekɛ mal.